Nodratou sere, sa na qai veiyalagati qo na Gloria. Me vaka au sa kacivaka tiko, vola ka vaqaqanataka o Mozart ena veiliutaki nei Semisi Tabu. Gloria, Wasawasa o Nabua. Vinaka vakalevu sara na sere totoka mai Lagati ena yakavi nikua, vinaka vakalevu Semisi Tabu. Sa vakavuni vinaka vakalevu na matasere mataveitokani Junior MOF, kemuni na dauniveisusu ena wasewase levu ko Nabua. Vinaka vakalevu na iliuliu ni sere, Semisi Tabu, ena sere totoka mai Lagati. Na isolisoli levu era mai tauca tale ena iwasewase ko Nabua, e 3000 na dola. Dua na noda vakasausau levu ki na matasere ni wasewase ko Nabua. Vaka au sa kacivaka oti tiko, na nodratou isolisoli na italatala e 12,500 na dola. Na nodratou matasere e 3000 na dola. Vinaka vakalevu na gugumatua, na soli ka kei na nomuni vakaitavitaki kemuni ena buturara ni lagalaga sere ni Bose o Viti ena yabaki qo. Dua tale mada na noda vakasausau, vakavinavinakataki ira na matasere ni wasewase o Nabua. Vakuria meu vakauta yani na vakanuinui vinaka kei na vakavinavinaka. Papiloni, na italatala Apisalomi Vodrau, kemuni na turaga, cauravou, marama, goneyalewa ni veiqaravi tu ena buca ni valu, kemuni na tu mai Saineai, na italatala Peni Tawake, vakatale kina mai Siria, na italatala Josaia Masicola, ira na liga ni veiqaravi, na liga ni wau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na Bose o Viti kei na kena lagalaga sere ena yabaki qo. Kemuni kece sara na sema tiko mai na veiyasai vuravura, sa vakanuinui vinaka yani vei keda tale ga na sema tu na veiyasai Viti, ni davodavo tu i mate, ni davo tu kina, sa vakanuinui ni na veisereki tiko na ivunau ni sere ena bogi edaidai. Sa ra gole tiko yani na wasewase o Nabua, sa vakarau vura me cabeta na vatavata ni lagasere e dua ga na matasere veivolekati ga mai kei Nabua, na matasere ni wasewase ko Makoi. Wasewase ko Makoi. Ni ratou cabe tu ga na ivatavata ni lagasere, dua tale na lori au kerea me lai toso, LR 5357. LR 5357, e dua na italatala sa vinakata tiko me toso na nona lori, ni yalovinaka sara. Ke rawa ni lai toso rawa na nomuni lori. Sa veivuketaka tiko ga na kena itavi kece. I loma qo i tuba, sa oti na nodra lagasere, sa via toso, me ra sa toso sara yani. Tuba tiko na wasewase Makoi. Your land holds potential for so much more. At Merchant Finance, we offer up to 100% financing for the civil works cost for subdivision projects, considering all subdivision approvals are in place. Our flexible terms and competitive rates make investing in your land's future simple and affordable. Unlock the power of your land with Merchant Finance. Merchant Finance. Talk to us first. Every small business begins with a dream. At Merchant Finance, we empower women-led businesses with up to 200% financing, offering competitive rates and flexible terms. With our MSME loan, investing in your business is simpler and smarter. When your business grows, so does your community. Merchant Finance. Talk to us first. In Fiji, land is more than a plot. It's the foundation of a vision. With up to 90% financing, Merchant Finance turns your vision into